Tsun shalan ya na matu, anhte a hpung up sara kaba rai nga ai, Sara Lagwi Bawng Lup hpe aten jaw ai law, chyeju ga sai. Ya, dai bat kalang mi bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe hkaran kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, dai ni KBC sasana nhtoi rai ga ai, anhte KBC kaw na i ka ai mungga ni, madat sa na re ngu na mung kam ai, nye na dai bat gaw nye na matut manoi mungga de sa na re ngu na mung, yawng hpe shana mayu ai lam re. Anhte program gaw mu sai, Tara agyi laika daw kaba 3 kaw 8 re nna, i, myit masin hpe gang je kau mu, i, ga baw hti yawng hkrit na zawn gaw re. Rai timung, dai myihtoi Yawla Israel myu sha ni hpe tsun ai ga rai nga, tsun ai ga re ngu. Ya anhte daw kaba 3 de anhte yu wa shaloi, ndai n kaja ai arawn alai ngu gaw da, hpa de bung ai i nga, yet nga ai namsi hte bung ai da. Yet nga ai namsi langai sha rai timung da, kaja ai namsi ni rawng ai tawng kata de bang dat jang, ndai yet taw ai namsi langai gaw n kaja wa, rai timung, ndai tawng kata kaw na kaja ai namsi mahkra gaw yet ai de du mat wa ai. N kaja ai arawn alai a agung alau, gade kaba ai ngu hpe tsun ai rai nga. Dai lam hpe Karai Kasang gaw Israel myu sha ni n hkrum n hkra u ga, ngu na, Israel myu sha ni hpe, Hkanan kaw nga ai amyu masha ni hpe, atsai awai shamyit kau na matu, tsun ai ga re. Hkanan kaw nga ai amyu sha masha ni hpe sat na matu tsun ai n rai nga, hpa majaw shamyit shun ai rai. Hkanan kaw nga ai masha ni a n kaja ai arawn alai, n teng n man ai nawku htung, Israel myu sha ni hkum ngam da, ndai agung alau re, ngam da yang, nanhte ndai agung alau kata kaw lum mat na, n mai ngam da. Karai Kasang shadum ai rai timung, anhte yawng chye ai hte maren, Israel myu sha ni gaw ngam da ai da. Hpang jahtum dai agung alau kata kaw lup ai. Dai rai nga. Daw kaba 1, 2 kaw, Karai Kasang shadum ai lam hpe anhte mu lu. Ya dai hpe anhte myit yu ai shaloi, mungga de ntsa sha anhte myit yu na lam, Israel myu sha ni, shanhte a labau hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat timung, Karai Kasang jaw ai lamu ga hpe gaw n sum nga le taw, n jaw ai nga jaw ai, rai timung hpa sum ai rai. Karai Kasang jaw ai ga sadi lamu ga kaw nga nna, Karai Kasang jaw ai ga sadi chyeju hpe n lu hkam la. Lamu ga madu nna, ndai lamu ga kaw mayam yam ai prat de du ai da, Israel labau gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai majaw, dai re. Dai ni kalang kalang anhte myit chye ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni mung, Karai Kasang a ga madat timung, asin pyi nga a le taw, ja gumhpraw lu nga a le taw, anhte myit na re. Rai timung, ndai lu ai ja gumhpraw tinang hpe chyeju n jaw ai. Sakse ni law law nga, sakse ni law law nga. Hka shi makau kaw dung nna, hka hpang gara ai prat ngu gaw dai hpe tsun ai re. Israel myu sha ni katut ai da. Hkrum sha ai. Ya daw kaba 3 hpe yu ai shaloi, ya anhte hpa hpe mu lu ai i nga, nnan hpaw dat ai hte, ngai n hti dan sai i, ndai lam, ndai daw kaba 3 kaw byin ai lam kaw hkan re na anhte hpa sharin la mai rai ngu hpe madung tsun mayu ai. Daw kaba 3 daw kaji 1 kaw na 4 hpe hti yu yang, jam jau jam hkau ngu ai lam hpe mu lu. Kalang kalang anhte mungkan ga ntsa asak hkrung ai shaloi, yak hkak ai lam ni, tinang hte tinang galaw la nna, tinang yak ai mayak manghkang ni nga. Kalang kalang, nkau yak hkak ai lam ni gaw da, Karai Kasang yaw shada lam nga na, anhte hpe hkrum katut shangun ai agung alau ni re, ngu hpe kaji 1 kaw na 4 hpe hti yu yang mu lu. Ndai gaw hpa tsun ai i nga, Karai Kasang gaw da, Israela amyu sha ni hpe sharin shaga na matu, hpyen ni hpe ngam da ai. Mayak manghkang hpe tawn da ngu hpe tsun ai rai nga, agung alau hpe tawn da ngu hpe tsun ai lam re. Hpilisti du manga da, Hkanani amyu, Sidon de Hiwi masha ni hpe Karai Kasang ngam da ai. Hpa majaw ngam da ai rai, lam lahkawng mu lu. Lam langai gaw hpa re i nga, Karai Kasang Israel myu sha kaji kawa ni hpe Hkanan kata de woi shang wa ai hkying ten hta, ndai Hkanan majan a lam hpe n chye ai Israel myu sha prat ningnan, ban ningnan ni, shanhte a kaji kawa ni zawn re nna, Karai Kasang a ga hpe madat na kun, madat ai kun ngu ai hpe chyam dinglik yu na matu rai nga ai. Chyam dinglik yu na matu. Sanpoi jep ai lam rai nga. Sanpoi ngu gaw, awng yang ntsa de lung ai, hkrat yang ni mye re ga rai nga. Israel myu sha ni hpe sanpoi jep ai, awng na i, n awng na i. Lam lahkawng gaw hpa re i nga, Karai Kasang hpa yaw shada rai nga. Majan amu n chye mat sai. Israel amyu sha prat ningnan na kashu kasha ni da, majan amu chye na matu, Karai Kasang ndai hpyen ni hpe ngam da ai re. Majan n chye gasat ai ni matut na, i majan chye gasat na matu, majan jau bu kaba ni pru wa na matu, Karai Kasang a tau na hkyen da ai yaw shada lam re, ngu hpe mung Chyum laika kaw mu lu. Dai ni dai ahkying ten hta mungkan ntsa hta Israel myu sha ni ram gumhkawng ai, kaichyan hpaji lam shagu hta kung kyang ai n mu lu, hpa majaw, myit tsun sai. Karai Kasang gaw Israel myu sha ni a matu htaw, tsaban hkying kaba kaw na tau hkyen lajang da ai lam ni re, tau hkyen lajang da ai lam ni re. Dai hpe yu yu yang, anhte hpa mai chye na i, nga yang, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang ra ai hku na mung mai byin ai lam gaw shakut na asak hkrung nga ai. Chyum laika mung hti kaja wa mung myit malai rai na akyu hpyi lam ni gaw galaw nga ai. Rai timung, masha wa hta hpa majaw ngai kaw wa gumlau daram law ai rai, hpa majaw ngai she dai zawn re mayak manghkang katut ai rai, kalang kalang anhte myit chye. Ya anhte Israel myu sha ni a mabyin kaw yu rai na, anhte hpa chye na mai. Dai ni Karai Kasang yaw shada lam nga na, anhte hpe hkrum katut shangun ai agung alau ni gaw, anhte hpe mara jaw na matu n re, anhte a matu hkyen lajang ai lam re. Sanpoi jep ai, grau na tsaw wa na matu, myit madang grau na tsaw wa na matu, wenyi lam grau na kung kyang wa na matu, galaw ai lam re, ngu hpe mu lu. Dai hpa ne matut hti mat wa yang, Israel myu sha ni a mabyin masa masum hpe dai ni karan kachyan mayu. Hpyen hpe hkum ngam da, ngam da yang hpa byin ai rai. Ya, Israel myu sha ni a mabyin hta yu shaloi daw kaji 7 kaw na htaw, 31 du hkra, i mabyin masum hpe lu, mu lu. Ya, daw kaji 7 kaw na 11 du hkra gaw shawng nnan na mabyin. Israel myu sha ni da, Hkanan myu sha ni hpe ngam da, rau nga rau pra ai, aten du yang 10 sha shada ja, i jaw sha re nna, i jinghku shatai, jinghku shatai ai kaw na hpang jahtum, ndai Hkanan ni naw ai hpara ni hta rau re nna jaw jau lawm ai da. Dai ahkying gaw naw lawm ai rai nga, lawm ai kaw na gara de du wa ai nga, hpang jahtum dai hpara ni hpe jaw jau ai de du wa, hpang jahtum jaw jau ai kaw na Bala hpara naw ai de du wa, naw ai kaw na gara de du wa i nga yang, Karai Kasang a shawng kaw matsat shabat n gawn n sawn galaw de du wa, n gawn n sawn galaw ai kaw na hpang jahtum dai Karai Kasang hpe malap kau ai. Dai kaw na Karai Kasang gaw pawt ai majaw da, pawt ai majaw da, ndai Israela amyu sha ni hpe, ndai hpyen rai nga ai Mesopotamia i hkawhkam amyu sha ni hpe n-gun sharawt ya nna, Israel amyu sha ni hpe ndai hpyen ni a lata de ap ai da. Israel amyu sha ni ndai hpyen ni a lata hta 8 ning mayam yam ra ai da. Rai timung, Israel amyu sha ni gaw ga 8 ning na wa yang, jam jau jam hkau hkrum ai, yak hkak ai majaw, Karai Kasang hpe bai marawn jahtau, hkrap ngu hkrap ngu ai re nna kyu hpyi yang, Karai Kasang bai madat ya ai da. Dai majaw, shanhte hpe shalawt na matu, shawng nnan na tara agyi rai nga ai Onila, Yuda masha re, Myen hku gaw, Otanyila nga i, ngai nsen shapru jaw kun, n jaw kun n chye. Dai shawng nnan na hkinjawng wa marang e, Israela amyu sha ni bai bai, hpyen a lata kaw na sharawt la nna, ndai tara shawng nnan na tara agyi a lata hta shaning 40 ning simsa ai chyeju hpe lu la ai. Dai gaw yu ai shaloi, ndai tara agyi a lam hpe, law law ka da n mu, Chyum laika ni gaw hkan yu ai shaloi, dai wa gaw Yuda masha re ngu gaw chye ai. Gara zawn e atsam rawng ai, ngu gaw, hpyen gasat ai ram ai ngu gaw, anhte chye, daw kaba 2 gaw i, Hkalep asak kaba sai re majaw, daw kaga shi de seng ai mungdan ni hpe zing na matu shi n lu zing sai re majaw, ndai gaw, e, kadai lu zing na kun? Nye a malai lu sat ai wa hpe gaw nye kasha jaw sha na, nga i, shi a kahkri re ai ga rai nga. Rai timung, laklai lam hpa ka i, nga ndai tara agyi Otniela gaw, Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, wenyi dung ai wa rai nga ai. Karai Kasang a wenyi lu ai wa ngu hpe tsun mayu. Hpa hpe chye na mai ai i, nga, Israela amyu sha ni jam jau jam hkau hkrum ai, gade yak hkak ai rai timung, wenyi hte woi awn ai ningbaw ningla a marang e simsa ai chyeju hpe lu la ai, shaning 40 ning. Dai ni anhte dinghku kata hta, anhte kanu kawa ni wenyi hpring ai rai yang dinghku pyaw ai. Uhpung uhpawng hta wenyi hpring ai ningbaw ningla ni woi awn yang, dai uhpung uhpawng simsa ai. Nawku hpung mung dai hte maren re, nawku hpung mung dai hte maren re nga. Shawng nnan na tara agyi wenyi hpring ai, da, wenyi hpring ai. Dai majaw dai ni, anhte uhpung uhpawng ni, nawku hpung ni, tinang dum nta ni, simsa na matu ahkyak ai gaw, Karai Kasang kaw na wenyi lu la na ahkyak ai, ngu ai, anhte sharin la lu. Matut na hti yang, daw kaji 12 na htaw 30 du hkra, hpang mabyin langai hpe bai mu, hpa bai byin ai i, ndai shawng nnan na tara agyi Otniela si mat ai hpang hta, Israela amyu sha ni baw ja ai re majaw, pyaw nga ai, pyaw len len ai kaw na, Karai Kasang hpe bai malap wa ai. Shanhte kam ai hku bai asak hkrung ai, Karai Kasang a man hta hpang jahtum matsat shabat amu ni bai galaw ai. Karai Kasang paw tai a marang e da, Moba hkawhkam hpe n-gun shaja re nna, Israela amyu sha ni hpe shi a lata de bai ap ai da. Shaning 18 ning na ai da, mayam yam ra. Israela amyu sha ni kalang bai yak hkak wa sai re majaw, Karai Kasang hpe bai dum ai marawn ai jahtau ai, Karai Kasang madat ya ai da. Ndai mayak kaw na shalawt na matu, Ehud ngu ai, nambat lahkawng ngu ai tara agyi a marang e Karai Kasang bai shalawt ai da. Ndai nambat lahkawng ngu ai, Ehud ngu ai tara agyi a lata hta, Israela amyu sha ni shaning 80 ning simsa ai chyeju hpe lu la ai. Simsa ai chyeju hpe lu la. Chyum laika labau ni hpe hti yang de, Ehud ngu mung Israela amyu sha rai nga ai Benjamin aru arat re, ru sai hku na gaw. Rai timung, shi a laklai ai lam hpe hpa mu i nga, hpa n mu, hpa ka da i nga, woi awn ai tara agyi a laklai ai lam gaw, shi gaw lata la pai ai wa re, tsun yu ga gaw, betan rai nga, betan. Hpa majaw Chyum laika gaw dai wa gaw lata la pai ai ngu ka ai rai, myit chyu na lam nga. Israela amyu sha ni hta hkra lata ngu gaw, n-gun atsam re, hpung dagu re. Ya ndai Ehud ngu ai tara agyi wa lata la pai betan nga re majaw, Israela amyu sha ni a lapran hta gaw hpa tawng tsa maya re lu. Hpung dagu n rawng ai, n-gun atsam n rawng ai, ngu lachyum rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw masha e hpa jai lang n mai ngu ai tara agyi hpe lang nna, hpyen wa lata kaw na, Israela amyu sha ni hpe shalawt ai da, shaning 80 ning simsa ai chyeju hpe Israela amyu sha ni lu la ai da. Israela amyu sha ni a labau hta simsa ai lam lu la ai na dik htum ai ahkying ten re ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai hpe yu yang, hpa hpe chye na mai ai i, nga yang, dai ni, anhte a asak hkrung lam hta, tinang gade chye, tinang gade atsam rawng ai n ahkyak ai, Karai Kasang jai lang na ahkyak ai. Karai Kasang n jai lang ai rai yang, nang gade tsawm, gade ram, gade n-gun ja ai, gade chye ai rai timung, kaman lila re, kaman lila re. Rai timung, Karai Kasang jai lang sai kaw na gaw, mayet, tara agyi Ehud zawn re na hpa, masha ni n tai ai ngu kabai da timung, da, amyu langai hpe shaning 80 ning simsa hkra lu e awn ai atsam lu ai. Nambat lahkawng mabyin. Nambat masum mabyin htaw hpang jahtum na daw, daw kaba kaji 31 gaw, hpa ga i nga, anhte yawng chye ai hte maren, Israela amyu sha ni shaning 80 ning pyaw sai, pyaw len len ai. Karai Kasang hpe bai malap ai, kam ai kaw sa hkrung ai. Mayam bai yam ra. Ya mai ahkying ten da yawng chye ai hte maren, ndai mayak manghkang kaw na lawt na matu Karai Kasang hpe bai marawn ai, Karai Kasang bai hkye la. Dai lam ni hpe gaw dai kaw n ka sai. Rai timung, yak hkak taw ai ahkying ten hta da, Karai Kasang gaw gara hku bai hkye la i nga, nambat masum ngu na, shan gan ngu ai tara agyi a marang e, Israel myu sha ni hpe bai hkye la ai. Chyum laika kaw dai hku mu, daw kaba 3 gaw dai kaw ginchyum ai rai nga. Dai lam hpe yu ai shaloi, ndai shan gan ngu ai tara agyi a lam hpe law law ka da n mu, ga yan langai hta re. Ndai wa gaw da, Anat a kasha re da. Hpilisti hpyen 600 jan hpe shi lang ai, ndai hkauna galaw yang, nga kau yang, lang ai dup hte sha sat kau nna, da, Chyum laika gaw hpa ka i nga, Israela masha ni hpe hkye la ai. Ga yan langai sha shi na lam lawm ai. Dai hpe hti yu yang hpa chye na mai ai i, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, ndai shan gan ngu ai tara agyi wa, ru sai hku na anhte gawn yu yang, Israel myu sha re n re atsawm n chye, amyu myu tsun ai ni nga, tsun yu ga gaw ru sai n jet ai. Shi a hkringhtawng hku na, gara kaw na pru wa n re, Chyum laika gaw n ka da. Shi a aru arat ni gade hkyik hkam ai lam n ka ai dai gaw. Shi a jinghku jingyun ni gade law ai n ka da. Dai wa gaw da, Anat a kasha re. Lang ai pyi naw, nga kau hkauna galaw yang lang ai dup sha, lang ai da, hpa hkyik hkam ai lam n nga, rai timung, hpa ka i nga shi a lam kaba, Israela masha ni hpe hkye la ai. Masha langai a asak hkrung lam hta, dai hta kaba n mu n nga sai. Hpa hpe chye na mai ai i? Hpa hpe chye na mai ai i? Dai ni tinang a asak hkrung ai ahkying ten hta, nye a ru sai gaw gade hkyik hkam ai. Ngai gaw gara zawn e dinghku, gara zawn e madang tsaw ai, kanu kawa kaw na shangai wa ai. Nye a jinghku jingyun ni gade law n ahkyak ai. Karai Kasang man wa ahkyak ai gaw, nang asak hkrung ai ahkying ten hta, mungkan ga a matu hpa galaw wa ai i? Shan gan, shi a ru sai lam hpa n ka, shi galaw ai amu hpe Chyum laika gaw, shi a mying hte ka da ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta dai re, dai re. Kalang kalang anhte lasu su laika ni hti yang, gade a kashu kasha re, gara hku, kanu kawa ni gade hkyik hkam ai, kaji kawa ni gade hkyik hkam ai, nga hti hti hti. Hpang jahtum dai si wa na labau ka da ai, hpa galaw da ai labau hpa n mu. Lahpawt lahpa rai nga ai. Hkyik gaw hkyik hkam ai mungkan ga na matu hpa n galaw da, ka na lam hpa n nga. Dai majaw anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai ahkying ten hta, masha a manu, masha a madang ngu tsun ga, hpa rai ta? Asak hkrung ai ahkying ten hta, shi galaw da ai magam bungli hte masat ai, ngu hpe ndai tara agyi marai masum a prat hpe yu re na anhte sharin la mai ai lam re. Ya ndai mabyin masa kaw na, anhte hpa hpe chye na mai i, ginchyum hku na. Ya dai mabyin hpe yu yang, Israel myu sha ni a prat, Karai Kasang hkye la ai, pyaw ai, pyaw ai kaw na Karai Kasang hpe bai malap ai, malap yang, jam jau bai hkrum ai, jam jau hkrum ai kaw na bai marawn yang Karai Kasang bai hkye la ai, bai hkye la yang, bai pyaw, bai pyaw na bai malap, bai malap yang bai jam jau, tau yin taw ai. Anhte ga san san na lam nga. Israel myu sha ni alang lang shut na re hpe chye nga dinglen, Karai Kasang hpa majaw alang lang bai hkye la ai rai. Ga san kaba re. Ga san kaba re. Dai ni anhte asan ja chye na lam nga. Ndai mabyin hpe yu yang, dai ni Karai Kasang a tsawra myit ngu gaw htum n nga ai. Anhte hpe galoi mung tsawra nga ai. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngu gaw chyinghka pan mat ai ngu n nga, galoi mung hpaw da nga ai. Dai re. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang a tsawra myit hta machyu nga dingsa, Karai Kasang a tsawra myit hpe mahkyu nga dingsa, myit mada lam n nga mat sai, ngu ai masha n nga. Masha shagu myit mada lam nga ai chyu re. Dai re. Rai timung, ahkyak na gaw Karai Kasang a tsawra myit hta anhte dung nga na ahkyak ai. Chyum laika gaw dai hku mu. Dai hpe anhte matut na ai san na ga san nga. Ting nga yang gaw, tinang gade shut ting prat gaw, gade shut ting Karai Kasang bai hkye la hkye la rai re majaw gaw, bai shut yang mung, okay nga le taw, ngu na myit na lam nga, nu wa ni, myit na lam nga. Ya Israel myu sha ni a labau hpe yu shaloi, hpa hpe mu lu i nga, bai shut, bai shut, bai shut. Hpa byin na rai? Nambat langai hpa mu lu? Israel myu sha ni, kalang shut ai, lahkawng lang shut ai, shut kahtap chyu kahtap, kahtap chyu kahtap, kahtap chyu kahtap, hpa byin wa? Shut kaji kaw na shut kaba de rai wa ai. Tinang shut ai lam grau grau sawng wa ai ngu hpe mu lu. Dai sawng wa kaw na nambat lahkawng hpa mu i, ndai tinang shut ai mara grau na sawng wa ai a majaw, dai mara a matu jaw ra ai arang grau kaba wa ai, ngu hpe mu mu lu. Dai sha i, dai sha n ga. Shut chyu chyu, shut chyu chyu, shut ai kata kaw dau yin ai re majaw, ndai shut ai hkringhtawng, tinang a kashu kasha aru arat hta matut na lui ai, matut na kap mat wa ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu. Dai majaw, Israel myu sha ni a labau hta shawng nnan Karai Kasang a ga hpe madat ai sha rai nga, hpa sawng ai lam n galaw. Madat ai kaw na hpang de gara hku byin wa? Ningbaw ni a ga hpe madat, ndai kaw na hpa de byin wa? Karai Kasang hpe mara shagun, hpa de Karai Kasang hpe mara tam, hpang jahtum Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw, Karai Kasang hpe malap kau ai. Shut kaji kaw na shut kaba, hpa arang jaw ra ai rai. Shawng nnan gaw Karai Kasang sharin shaga ai. Yak hkak ai lam ni kachyi kajaw hkrum ai. Dai kaw na ya anhte mu ai hte maren mayam yam ra. Ya mabyin langai hta 8 ning mayam yam ai, hpang kalang shut 18 ning mayam yam ai. Matut na Israel myu sha ni n shut ai labau hpe hti yawng matut na shut ai, mayam Babulon kaw 70 ni mayam yam ra ai da, grau grau arang kaba wa. Dai sha i, Israel myu sha ni a baw ja ai a marang e, shaning tsa kaba mungkan ga de chyam bra mat wa ai. Mungdan shamat kau ai. Masha amyu ni a sat ai wan, masha amyu wan kaba si hkrum ai kaw du ai. Tsun yu ga gaw, shut kaji kaw na hpang ai re. Shut ting okay nga le taw, Karai Kasang gaw hkye la gaw ai. Rai timung, shanhte shut ai a marang e shanhte jaw ra ai arang gade kaba ai ngu hpe mu lu. Dai sha i, Israel myu sha ni a hkrun lam hta, marai langai shut, marai lahkawng shut, marai langai lahkawng shut ai kaw na, dinghku nta masha ni jawm shut, dinghku nta masha ni shut ai kaw na, amyu ting shut wa, amyu ting shut ai kaw na, dai amyu gaw htum sai i, amyu ban hte ban, ban hte ban, ban hte ban. Ndai shut ai lam hta matut na hkawm sa ai, n kaja ai hkringhtawng matut mat wa ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a tsawra myit gaw anhte a matu galoi mung chyinghka hpaw da ai, ngu gaw, anhte hpe galai shai shagun mayu na re. Shut ai lam kaw dau yin re na prat jahtum na matu n re ai, ngu hpe anhte asan ja chye ra. Asan ja chye ra. Tinang bai myit chyu na lam nga, sara e, tinang yang gaw Israel myu sha ni, Karai Kasang hpang de dai ram hkrap ngu hkrap ngu ai re nna, akyu hpyi marawn jahtau re nna, Karai Kasang hkye la ai lam hpe bai hkrum ai Israel myu sha ni ma, hpa majaw bai shanhte shut ai rai. Kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta mung byin chye, hpa majaw ngai dai mara hpe bai galaw hkrup ai kun, chye nga ding le, hpa majaw bai shut ai rai. Ndai mabyin ni hpe yu shaloi, Israel myu sha ni, Karai Kasang hpang de hkrap ngu hkrap ngu re na marawn jahtau ai lam gaw, dukha hkrum ai majaw re. Shanhte galaw ai mara hpe dum na n re ai, ngu hpe labau kaw mu lu. Dai hte maren sha rai, Karai Kasang hpang de hkye la rit law, ngu na marawn jahtau ai lam mung da, duk hka kaw na hkyam sa na matu she re, myit malai lu na n re ai. Dai majaw Israel myu sha ni bai hkye la ting, ndai hkumhpuk pa kata kaw sha matut na lui, matut na lui. Dai rai nga. Dai majaw dai ni, anhte yawng hpe i Karai Kasang i aten jaw da, Karai Kasang a n gawk n wai tsawra myit jaw da ai ngu gaw, anhte asan ja chye na na matu ahkyak ai. Anhte a hkam sha ai lam ni hkyam sa na matu n re. Anhte a myit masin galai shai na matu re, ngu hpe asan ja chye ra. Kalang kalang anhte yawn taw nga yang, yawn shabrai na matu Karai Kasang hpe hpyi. Kalang kalang yak hkak yang, yak hkak kaw na lawt na matu daram sha, lawt mat yang, Israel myu sha ni zawn anhte bai malap ai. Lu na matu sha hpyi, lu ngut yang Karai Kasang hpe bai n ra sai. Ra yang bai hpyi, nga mai ahkying malap. Israel myu sha ni zawn, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta, anhte asak hkrung chye. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, i Karai Kasang hpe anhte kaja wa hpyi jahtau ai lam gaw, kaja wa anhte a mara hpe anhte chye nna myit malai na hpyi jahtau ai re kun? Shing n rai, tinang galaw ai mara marang e yubak hpe hkrit nna, Karai Kasang hpang de hpyi ai re kun? Rai, ahkyak ai. Anhte myit malai majing hte Karai Kasang kaw hpyi ai rai ra ai. Chyum laika gaw hpa tsun ai? Myit makru daw ai ni, wenyi htum ai ni, shanhte a makau kaw Karai Kasang nga, shanhte hpe Karai Kasang hkye la na re. Anhte a asak hkrung lam hta, Israel myu sha ni zawn, mara galaw ngut ai hpang, bai galaw, bai galaw, dau yin ai n re sha, myit masin majing, myit malai majing hte, jahpaw shagu, shani shagu, shana shagu na asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw anhte sit shang na ahkyak ai, sit shang na ahkyak. Ginchyum hku na i, ya dai ni ga baw jaw da ai, myit masin hpe gang je kau mu, mayat tsun sai. Myihtoi Yawla tsun ai ga rai nga, Israel myu sha ni hpe shadum ai lam sha re. Hpa shadum ai, Israel myu sha ni e, Israel myu sha ni e, daw kaba 2 daw kaji 13 hta hpa tsun ai, matsan dum chye ai da, chyeju jaw ai, n gawk n wai myit rawng ai Karai Kasang a hpang de, nanhte bai nhtang wa ai aten hta gaw da, Israel myu sha ni, nanhte a hpun palawng hpe gang je kau na n re ai sha, nanhte a myit masin gang je kau nna sit shang wa mu. Israel myu sha ni yawn ai, myit malai yang, hkrap ngu hkrap ngoi galaw ai, dap kaw galu ai, tinang hpun da bu hpun palawng hpe gang je nna, masha a man kaw madun ai. N ahkyak ai, ahkyak ai. Dai hta grau ahkyak ai gaw hpa rai? Shinggan kumla hku na n re sha, myit kraw kata kaw na myit masin, bu hpun palawng hpe gang je kau na, shang wa ai lam hpe Karai Kasang gaw grau na ra sharawng ai. Dai majaw, dai ni anhte Michigan nawku hpung masha ni, anhte a asak hkrung lam hta, ntsa lam n re sha, kraw kata kaw na, tinang myit masin gang je nna Karai Kasang a hpang de anhte sit shang ai ni matut na tai sa wa ga, matut na tai sa wa lu u ga, ngu dai mungga hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai.